Y cyfrifiad, erioed wedi clywed am hynny? Wel, os na oeddwch amdano eto, fe wnewch yn fuan. Mae'n arolwg sy'n digwydd unwaith bob degawd. Chafodd ei sefydlu dros 2 ganrif yn ôl. Mae'n rhoi darlun defnyddiol iawn i ni o'r holl bobl ac aelwydydd yng Nghymru a Lloegr. Mae'n debygol y gallech chi ddweud ei fod yn gipolwg unigryw ar ein bywydau ni. Ac mae'n gyfle i bobl ifanc fel ni feddwl yn galed am yr hyn sydd yn bwysicaf i ni, un teuluoedd, a'n ffrindiau ac un cymunedau. Roedd yn gymaint o ryfhad pan gyrhaefodd fy ffrind gorau adref, ar ôl i'r meddyg teulu fod mor gyflym i sylwi ar yr wyfrwng llid appendix. Roedd erioed wedi bod wrth y modd yn chwarae drymiau dir yn y carnifal cymunedol. Efallai y bydda i hyd yn oed yn dewis cerddoriaeth tygau nawr. Ddim yn siŵr beth wnawn ni pe na allan ni focsio pob penwythnos yn ein clwb ieuenctod lleol. Roeddwn ni mor falch pan dechreuon nhw defnyddio bysiau hybrid trydan hynny yn fy ardal. Cymaint gwelli'r amgylchedd. Mae taid wrth ei fod ar llyfrau arbennig hynny o'r llyfrgell. Oeddech chi, rai ar ysgrifennu mawr iawn. Mae grŵp chwarae'r plant bach ar y maes chwarae yn y parc yn golygu cymaint i mam a fy chwaer fach. Y peth yw, mae cymryd rhan yn y cyfrifiad yn wirioneddol bwysig. Wyddwch chi? Mae'n bwysig iawn. Oherwydd y gall y wybodaeth mae'n ei ddarparu helpu'r llywodraeth, elusennau a busnesau i wneud penderfyniadau ynghylch cynllunio ac ariannu gwasanaethau lleol. Felly, sut ydych chi'n credu y gallai'r cyfrifiad effeithio ar y pethau sy'n bwysig i'ch dyfodol chi?